Kanmah te nih nunnak tikcu le caan kan uk khawh lomi, kan ser khawh lomi caan chungah damnak tling he Bawipa thangṭhatnak tlang thiang ah ra kho in nunnak kan sersiamtu cu Pathian a si caah hmaisabik ah Pathian min thangṭhat in um ko seh. Tuzing caan ah a hlei in kei zong Pathian bia chimnak in thazaang la ve dingin Zion rianṭuantu hna nih caan nan ka pek ve caah caan petu nan dihlak cungah kaa lawm i Khrihfabu nan dihlak cung zongah kaa lawm ti te kha hmaisa ah lunglawmhnak tawite langhter ka duhmi a si. Pathian bia hmun hnih ah ka rel lai. Hmunkhatnak rel ka duhmi kan tlangtar a simi Filipi dal khat relnak 28 ka rel lai. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngaiin um zungzal u law, cu nih cun annih an sungh i annih teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Cun a pahnihnak rel ka duhmi kan tlangtar si ti loin Luka thawngṭha dal 19 relnak 38 ka rel ta lai. Bawipa min in a rami siangpahrang cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Vancung ah daihnak um sehlaw Pathian cu sunparnak pek si ko seh tiah an au. Cathiang kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Amin. Kan i ruah. Thangṭhatnak hla kan sakpiaktu kan fale kan naule an cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Voikhat ah innchungkhar pakhat ah an nu nih a fanu te kha a timi cu ka fa chawdawr ah va kal ta law thil va caw ta tiah a fial. Cu ahcun a fanu nih a timi cu ka nu zeidah ka cawk lai tiah tualtlong ngakchia te nih cun a ti tikah chawdawr ah va kal law ngapih cuai khat in va caw ta tiah a ti i phaisa te kha a pek i chawdawr ah a kal. Chawdawr ah a va kal i dawr a va phak tikah khan dawr a hngaktu pa kha a hnar a rak ngan ngai ti si. A hnar a ngan ngai i a zoh i cu minu te nih cun cu pa hnar ngan cu ti kha a kal pah khan a ruah pah cuahmah i a mit nih khan a hmuh i dawr a va phak tikah dawr hngaktu pa nih aa thawh i timi cu ka fa zeidah na duh tiah a ti. Ngapih cuai khat ka duh ka ti lai a ti. Hnar cuai khat ka duh tiah a ti. Hnar nganmi phuhrung lo ding si lai maw? Ka chim duhmi cu kan mit nih a hmuhmi, kan hna nih a theihmi nih hin minung hi caan tampi a kan hruai i cucu kan kaan a chuak tawn i kan tuahsernak ah a lang tawn. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in tukum HBA ram chung Khrihfabu 50 leng kan ummi chungah hin kan tlangtar hi hnarkhuai leng nih teinak kong kan i tar. Cucu zei ruang ah dah a si hnga ti ahcun kan hmaika ah a chongmi harnak pi kan ennak le harnak pi chungah teinak zeitindah kan hmuh lai tiah kan i biataknak a si timi hi a langhter rua tiah ka ruah. Caan chia le caan har chungah khua kan sak lio ah hin Zion Tipil Khrihfabu bu nih kum khat chung a kan hruaitu le a kan mawngtu dingah tlang kan i tarmi cu Joshua dal khat cang kua Filipi dal khat cang 20 le cang riat Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak tiah kan i tar ve. Cucu ruahchannak nganpi he kan i tarmi tlangtar kan ṭhihruaitu dingah kan i chiahmi a si. Hi kan tlangtar hi ka zoh tikah keimah ka hmuh ve ningin tawite kha langhter ta ka duh. Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak ti si tikah kan timi voi hnih a lang. Cucaah cun hika zawn ah hin Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak kan ti tikah Pathian hi ṭhawn a hau maw? A hau lo, a ṭhawng ciami Pathian a si. Ṭhawn a haumi taktak cu kanmah hi kan si Pathian bawmhnak thawngin ti hi kan tlangtar nih a langhter rua tiah ka ruat. Cun a pahnihnak ah kan teinak kan ti. Pathian cu teitu si a hau maw? A hau lo. A zungzal in teitu a si ciami Pathian a si. Nihin ah teitu si a haumi cu kanmah tu hi kan si ti tu hi kan timi nih a langhter i cu nih a langhtermi cu hi Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak kan ti tikah kanmah tu ah khan aa hngat kanmah tu hi kan biapi ti hi hi kan tlangtar nih hin a hmaisa bik ah a langhter rua ti ka ruah caah Hi kan tlangtar nih siter a kan duhmi taktak cu zeidah si kan ti si ahcun kan dihlak in kan i tel tinak hi kan dihlak in aa tel ding kan si timi hi a langhter ti te hi keimah nih ka hmuh ning a si caah a hmaisa te ah kha te kha langhter ka duhmi a si. Pathian nih vawlei cungah rian a ṭuan tikah hin Pathian biaphuangtu profet tampi Baibal cahlun chungah a rak hman hna ti hi kan hmuhmi a si. Cu profet hna nih Pathian bia cu vawlei cungah an phuan tikah mizapi nih cu bia cu an ngai duh lo. An cohlan duh lo tikah khan Profet hna nih zeitin in dah an rak tuah tawn ti si ahcun cawlcanghnak in an mit tal in hmu hna seh, hmu lo kho loin um hna seh, thei lo kho loin um hna seh tiah an cawlcanghnak in an rak hmuhsak tawn hna ti hi Baibal cahlun chungah kan hmuhmi a si. Cucu Jeremiah dal 13 chungah khin kan hmuhmi cu biarchia tahchunnak kan hmuh. Pathian nih profet Jeremiah kha a rianṭuantu a bia phuangtu ding ah a auh i cu a bia phuannak cungah Israel mi hna nih a bia an co duh ti lo tikah Jeremiah tho tuah a ti i Bawipa zeidah ka tuah lai tiah a ti tikah tho law chawdawr ah va kal law puan biar vaa cawk a ti. Profet Jeremiah cu a tho i a kal i dawr ah khan puan biar aa cawk. Cu tikah Bawipa zeidah ka tuah lai ti tikah i kaih law fek tein na tai ah i hren a ti. Profet Jeremiah nih puan biar cu aa kaih i cu ti cun aa tlon lenpi mi tampi nih an hmuh dih hnu ah Pathian bia cu a sinah a phan ṭhan. Jeremiah tho tuah a ti Bawipa zeidah ka tuah lai a ti tikah Zufritit tiva kam ah va kal law ti Zufritit tiva kam ah profet Jeremiah a kal. Zufritit tiva kam a phak tikah Bawipa zeidah ka tuah lai a ti tikah na biar kha i phoih law lungkak chungah khan chia a ti. A biar aa phoih i lungkak chungah a chiah i cucun a tlung. Caan sau nawn a rauh dih hnu ah khan Pathian bia cu profet Jeremiah sinah a phan ṭhan i cu a phak tikah cun profet Jeremiah nih Bawipa zeidah ka tuah lai ti Zufritit tiva kam ah va kal ṭhan tiah a ti tikah Zufritit tiva kam ah a va kal i cu a va kal tikah khan lungkak cung i chung i puan na biar na thuhmi kha la law a ti. A fial tikah profet Jeremiah nih lungkak chung i a thuhmi caan saupi a rau cangmi a biar kha a lak tikah a rop dih cang. Cu a rop dih cangmi biar cu mipi sinah hmuhsak in zeitindah na tuah lai a ti si ahcun Kha Israel, Judah mipi pawl hna, nan i porhlawtnak Jerusalem nan i porhlawtnak cu hi biar chia bantukin san a tlai ti lomi bantuk ah aa cang lai ti kha cawlcanghnak in hmuhsak hna ti a ti profet Jeremiah nih cucu a rak hmuhsakmi hna a si ti hi Bible cahlun chungah khan kan hmuhmi a si. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei ah a rat tikah Pathian nih a pennak dirh dingin a rian ṭuan dingin Fapa ngeihchun Jesuh Khrih cu vawlei ah a run thlah tikah khan A liamcia caan i profet hna an rak tuah bantuk te khan Messiah a sinak kha mi tampi nih an rak cohlan lo tikah profet hna nih mipi hmaiah tuahsernak in mi an rak hmuhsak tawn hna bantuk te khan a mipum hrimhrim in Messiah a sinak kha hmuhsak a duh hna caah khan Jerusalem khua chungah khan sunglawi tein a luhnak a si ti te hi kan cathiang chungah kan hmuhmi hi a si. Judah mipi pawl nih Israel mipi pawl nih Messiah an hngah tikah khan zei bantuk in dah an hngah ti si ahcun teitu vawlei ah teitu siangpahrang si ding in an hngah. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa Jesuh Khrih cu vawlei i a rat tikah khan teitu siangpahrang si ding si loin teidawrnak le nemnak he daihnak phortu siangpahrang si dingin anih nih rian a ṭuan tikah an i ralkah peng i an i pialkan peng. Judah mi hna nih an hmuhnak le an i ruahchannak le annih nih a dirhmun hi aa pialkan lengmang ti kha Cathiang chungah kan hmuhmi a si. Mifim nih an timi cu minung hi phunthum in kan um tiah an ti. Phunthum ah an kan ṭhen. Minung a simi paohpaoh hi phunthum in kan um. A phunkhatnak cu nihin vawlei ah hin zei thil dah a cang ti a thei lomi mibu minung an si an ti. A pahnihnak ah an ti rihmi cu nin ah nin vawlei ah hin zei thil dah a cang ti a thei ko na buin a zoh sawhsawhtu le a cuan sawhsawhtu mibu an si an ti. A pathumnak mibu cu nin vawlei ah hin zei thil dah a cang thil a cangmi cungah khan chuak lak le tleng lak in a pahtu mibu an si ti hi mifim nih vawleicung minung an kan ṭhen dan ah hin ṭhen thum in an kan ṭhen. Cu ve bantukin tuzing caan ah langhter ka duhmi cu nin nang le kei kan nunnak caan chungah hin nin ah kan tonmi kan dirhmun kan sining chungah hin nang le kei zei mibu chungah dah nang zei mibu chungah dah naa tel ve kei tah zei mibu chungah dah kaa tel ve ti hi kanmah te nih bia i hal cio tuah hmanh hna usih ti te hi chim ka duhmi a si. Pathian nih a Khrihfa mi hna cu vawlei ah hin a pennak a min lianngannak sunparnak langhtertu dingah kawh auhmi kan si caah nihin ah nang le kei kan nunnak chungah hin a rak biapi tukmi cu nin kan tonmi thil kan hmaika ah aa chongmi harnak pi hi chuak lak le tleng lak in a pah khotu si ding aa hmaithlak vemi le aa teltu kan si ve ding hi nang le kei kan nunnak zong ah hin a biapimi a si rua ti te hi biahmaisa ah langhter ka duhmi a si. Cun a dot hnihnak ah Kan Bawipa Jesuh Khrih cu Jerusalem khuapi chungah sunglawi ngaiin a luh lio ah khan thil umtu dan te kha tlawmte lak le zohtak ka duhmi a um. Cucu zeidah a si ti si ahcun Jerusalem khua lei i an kal lio ah khan zultu hna he khan Jerusalem khua chung i va luh awk ding caah an kal lio ah khan Bethphage khua le Bethany khua an phak deng te ah khan a timi hna cu zultu pahnih ai thlah hna. Hmai ah va kal chung u law nan phak laimi khua ah hin laa fate aa hrengmi nan va hmuh lai. Cucu a hri va phoih u law hika hin ratpi u tiah a ti hna. Zultu nih a chim bantuk te khan an tuah. Cu an tuah tikah khan a sinah cun an ratpi. Jesuh Khrih nih laa fa note cu aa cit ti kha fiang tein Cathiang chungah kan hmuh. Hi Bible caang le hi Bible chung i kan hmuhmi ah hin number pakhatnak zoh ka duhmi cu nang le kei kan nunnak caan chung zongah hin a biapi rua tiah ka ruahmi cu thil pakhat kan tuah tik paoh ah thil pakhat cung i rian kan ṭuan tik paoh le kan tuah tik paoh ah hin a rak biapimi cu timhlamhnak ngeih hi a si rua tiah ka ruahmi a si. Hi zawn te ah hin Jesuh Khrih nih cu a fial hna tikah khan kha la kha zultu hna nih anmah duhpi in a hren an va phoih a si lo an ti. Jesuh nih a hlan kanh tein biatiamnak a rak ngeih cia cang hna i cu biatiamnak te he khan Bawipa nih a herh tiah mi ka rak thlah tik paoh ah khan nan rak pek te hna lai tiah timh timh cia tein program ngei cia tein a rak tuahmi a si an ti. Zumtu cheukhat tampi nih Pathian pei si cu a si thiam lo, a duh paoh in tah tuah ko lai tiah kan ruah sual men lai. Sihmanhsehlaw Pathian hi a tlatcop in rian a ṭuanmi Pathian a si lo. Zei thil a tuah lai paoh ah hin ningcang te le timhcia te le program ngei bu tein rian a ṭuanmi Pathian a si. Cucaah cun nang le kei kan nunnak caan chung zongah hin a rak biapi vemi cu Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak, Pathian cu kan teinak a si khawhnak ding caah kan hmai ah aa chongmi harnak pi kan tei khawhnak ding caah a rak biapi bikmi cu zeidah si ti si ahcun nang le kei zong kha teitu kan si khawh ve nak ding caah kan i timh ve a herh, timhlamhnak kan neih ve a herh ti kha chim ka duhmi a si. Phungthluk bia bantukin an chim tawnmi cu Pathian seh cu a khul a nuar tuk natein cip tein a rial tawn ti an ti. Cu ve bantukin nang le kei kan nunnak caan chung zongah hin chim ka duhmi cu zeidah si kan ti si ahcun nang le kei kan nunnak caan chung zongah zei thil kong hmanh ah thil kan tuahmi le program kan ngeihmi kong ah timhlamhnak ngei bu tein timhnak program chiah bu tein rian kan ṭuan kan cawlcangh hi a biapi ti hi a pakhatnak te ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak a si khawhnak ding caah hin nang le kei nih kan herhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun kan ralṭhat a herh. Kan Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem khuachung i a va luh ah khan a lum-man chiahcia a si cang. Judah Iskariot nih a zuar i a lum-man kha a ral hna kut chungah khan phaisa kha a um cang ti kha Johan thawngṭha dal 11 relnak 57 chungah khan kan hmuhmi a si. Ralṭhat kan timi cu zeidah ka ton lai, zei harnak nih dah a ka hngah ti hngalh ko na bupi tuah ngam khi ralṭhat cu a si. Asilo kun ah ni ni kan harnak le ni ni kan dirhmun chungin kan harnak pi kan harnak chungin teinak kan hmuh khawhnak ding caah ralṭha tein maw kan pah thluahmah lai. Khakha chim duhmi a si lo. Ningcang tein kan kal kha a biapi. Zekhariah dal kua relnak pakua chungah kan hmuhmi cu i lawm tuah Zion fanu. I lawm tuah, i lawm tuah, Zion fanu fakpi in au tuah. Jerusalem fanu zeicahtiah zohhmanh na siangpahrang cu na sinah a ra lio, amah cu teitu a si. Teinak cu amah ta a si. Teidor tein la cungah i cit in la fano cungah i cit in a ra tiah Profet Zekhariah nih khin Messiah ratnak ding kong kha a rak phuan i cu bia tlam a tlin khawhnak ding caah Jesuh Khrih nih sunglawi tein Jerusalem khua chungah la fano te i citin sunglawi tein a luhnak a si an ti. Timhlamhnak ngei cia tein program um cia tein ralṭha tein Jerusalem khua chungah khan a va luhnak a si. A luh lio ah khan an zuar cang a luman leirawitu a ral hna kut chungah a um cang bu ah zeidah ka ton lai zeidah ka ton khawh timi kha a hngalh ko nu bu tein ralṭha tein a kal ko ee an ti. Hi zawn ah hin Palestine ram chungah a cian in ral a tutu hna nih raltuknak hmun an kal tikah zeidah an i cit tawn ti si cun rang. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Jerusalem khua chungah a ral hna sinah ral tuk ding i a va luh tikah zeidah aa cit ti cun la. Rang nih a langhtermi cu a cian in ral a tumi kan si ti te kha a langhter. Cun la nih a langhtermi cu dawtnak le daihnak in siangpahrang a ṭuan dingmi ka si ti hmelchunhnak ah khan la aa cit. Cu ve bantukin nin kan harnak le ni kan dirhmun chungah kan harnak chungin ral kan dohnak caan chungah hin nang le kei vawlei nanawh buaibainak le harnak ral kan dohnak caan chungah hin dawtnak le daihnak le teidornak he ral dotu ding kan si ti hi kan nun ah Jesuh Khrih nih a nun in a kan cawnpiakmi a si ti hi chim ka duhmi a si. Paul nih Filipi Khrihfabu mi hna sinah cakuat chungah a timi cu ka duhnak ngan bik le si ko si kho seh ti ka duh bikmi cu ka rian hi a tlamtlinh kho ning ti hi a si i a zungzal in cun atu thengte chinchin ah hin ka nun zongah ka thih zongah ralṭhatnak in khah i ka pum hrimhrim in Khrih cu upatnak pek kha a si. Cu ve bantukin nang le kei kan nunnak caan chung zongah hin nin kan dirhmun le kan harnak caan chung pi ah ralṭha tein teidawrnak le dawtnak thinlung he nifate Satan ral a do ding kan si ti te hi Jesuh Khrih nih a nunnak in a kan cawnpiak ti te kha a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. A pathumnak ah chim ka duh rihmi cu kan lungsau a hau ti te hi chim ka duhmi a si. A pathumnak ah lungsau kan herh. Lungsau hi thlarau theitlai pakhat a si ti hi Galati dal nga caang 22 chungah kan cawnpiak. Phungthluk bia dal 15 caang 18 chungah Thintawi nih sikṭhiatnak a chuahter, sihmanhsehlaw lungsaunak nih remlonak a damter a ti. Cun Jeim dal nga caang hra chungah Bawipa min in bia a rak in chimmi profet hna kha ka u le ka nau hna philh hna hlah u. Harnak chung i lungsau in sifahnak a ingmi an si caah i zohchun hna u tiah a ti. Cucaah cun nang le kei kan nunnak caan chung zongah a biapimi cu zei bantuk tikcu le caan chung kan um zongah hin teitu kan si khawhnak ding caah lungsau herh ti te hi a pathumnak ah chim ka duh. Jesuh Khrih hi Mizapi nih teitu siangpahrang sining in an ruah. Cucaah cun Jerusalem a luh lioah sunglawi ngaiin an rak don i amah hi teitu siangpahrang a si lai tiah an ruah caah an rak don lioah khan Luka thawngṭha dal 19 relnak 38 chungah an timi cu Jerusalem khuachung a luh bak ah khan Bawipa min in a rami siangpahrang cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh, vancung ah daihnak um seh law Pathian cu sunparnak pek si ko seh tiah an au piak i he tiah tum hna an i put i cucun an rak hlorh. Matthai nih cun a ṭial ve ning ahcun Hosanna, Hosanna tiah an ti ti. Hosanna timi bia hi Salm 118 caang 25 caang 26 chung bia ta lakmi a si. Maw Bawipa kan khamh tuah, kan khamh tuah Bawipa, kan khamh tuah Bawipa ti khi a si. An rak i ruahchanmi cu vawlei ah teitu siangpahrang si ding in an i ruah. Sihmanhsehlaw kha lio khul caan ah khan an i ruah ning in Jesuh Khrih cu Jerusalem khuachung i a luh tikah a thaizing a kip tu ah khan Rom ralkap nih an tlaih i chiatsermi thingcung thlai dingin Rom ralkap nih an tlaih tikah zeidah a cang ti si ahcun bia an ceih, bia an hal, a phunphun in an tuah, an hrem, an ai cu lio ahcun zeidah a cang kan ti si ahcun Israel Judah mipi pawl nih Nizan tihni ah Bawipa min in a rami siangpahrang cu Pathian, Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Vancung ah daihnak um seh law Pathian cu sunparnak pek si ko seh. Hosanna, Hosanna tiah an aupiakmi kha a thaizing kip tu ahcun anmah duh ning in a si ti lo caah khan zeitindah an ti ṭhan ti ahcun vailam ah that ko, vailam ah that ko tiah an au ṭhan. Nen zumtu tampi kan nunnak caan chung zongah hin nang le kei kan nunnak caan chungah thil pakhat a cangmi ah hin kanmah duhning, kanmah ruahning, kanmah tuak ning in a si lo ruangah hin Jesuh Khrih kan thihter sual lai maw ti hi ruah hau. Cucaah cun cucu si loin nang le kei kan nunnak ah thil pakhat kong ah kanmah duhning, kanmah ruahning, kanmah tuakning a si lo zongah lungsau thinfual tein nang le kei zong nih kan um hi a biapi ngaingaimi a si ve ti te hi chim ka duhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu Israel mipi hna nih anmah duhning in rian a ṭuan ti lo ruangah nizan tihni ah an sunhlawih natein thaizing kiptu ah an hlawt bantukin nihin nang le kei kan nunnak caan chungah kan harnak pi a teitu kan si khawhnak ding caah nang le kei zong nih kanmah ruahning, kanmah duhning, kanmah hmuhning, kanmah tuakning hi a si lo sual hmanh zongah khan nang le kei zong nih lungsau thinfual tein teinak a ngeitu taktak, teinak kan pe khotu taktak cu Pathian a si ti kha hngal bu tein nang le kei kan nunnak zong lungsau thinfual tein kan nunnak ah caan hmang ko hna sih ti chim ka duhmi a si. A donghnak le a palinak ah chim ka duhmi cu vawlei ah Khrihfami hna nih Satan ral kan doh tikah hin a rak biapimi cu dotu kan si caah a dotu hna nih kan intuar ve hrimhrim a herh ti te hi chim ka duh. Intuar ve hrimhrim kan herh ti te kha chim ka duh. Cu intuarnak ah cun a ingtuar khotu kan si hi a rak biapi tukmi a si ti te hi chim ka duhmi a si. Khrihfami cheukhat nih Khrihfami cheukhat nih Khrihfa kan si ahcun harnak kan cungah a tlung lai lo. Zawtnak fahnak kan sinah a phan lai lo. Hnahnawh buaibainak vialte nih kan hrial lai tiah kan ruah tawn a si lo. Khrihfami cu kan nunnak chungah hin Pathian mifa kan si ko bu zongah kan cungah hin harnak a phunphun a tlung ko lai. Sihmanhsehlaw cu harnak chungin kannih vialte zong Pathian umpinak le lamhruainak thawngin teitu kan si khawh nakhnga ding caah kan bawmtu cu amah Pathian a si. Genesis dal 20 le dal 9 caang hnih chungah kan hmuhmi cu Bawipa nih Joseph cu a umpi caah a caah thil kal ning a tluang dih ko tiah a ti. Joseph hi a nun lamthluan kan zoh tikah vawlei mit in a tluang maw ti a si cun a tluang lo. A unau hna nih hor thukpi chungah an thlak i hremnak fakpi in harnak fakpi in a tuar. Cu dih hnuah Izipt ram ah an zuar i thong caan saupi a tla. Izipt ram i sal rian a ṭuannak hmun chung zongin harnak tampi a tong. Sihmanhsehlaw Cathiang nih a timi cu Bawipa nih Joseph cu a umpi caah a caah thil kal ning a tluang dih ko ti. Cucu zumtu kan nunnak chungah a biapimi cu a si. Hika hin kan hmuh khawhmi cu Khrih ca i Paul nih Filipi Khrihfabu mi hna sin i cakuat a ṭial tikah Khrih ca i rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi aa tel chih ti kan hmuh. Cu ve bantukin zumtu kan sinak caan chungah nang le kei kan nunnak ah a rak herh ve hrimhrim mi cu vawlei ah hin Pathian min lianngannak sunparnak a langh khawhnak ding caah intuar khawh hi kan nunnak ah hin a rak herh hrimhrim ve mi a si ti te hi kan nunnak ah philh hlah usih ti te hi chim ka duhmi a si. Cucaah cun a donghnak bik ah tuzing caan ah kan dihlak te nih thazaang lak ṭih awk dingin chim ka duhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun nihin kan harnak, nihin vawlei harnak pi lak i nun caan kan hman cuahmah lio khul caan ah hin hi harnak chung i teitu Pathian ṭhawnnak thawngin Pathian ṭhawnnak thawngin teitu kan si khawhnak ding caah keimah kaa tel a hau timi kha ruat bu tein hi harnak dohnak ah Pathian nih kan hmannak pahrang zawn cio hmangin kan dihlak te i tim hna usih. I tim tuahnak ngei hna usih ti chim ka duh. A pahnihnak ah cun ralṭha tein teidornak le daihnak le nemnak lungput he ralṭha tein kan hmai aa chongmi kan harnak pi hi pah ngam ko hna usih ti chim ka duh. A pathumnak ah cun hi harnak pi kan pahnak, harnak pi kan hmai i aa chongmi kan dir otnak le kan pahnak caan chungah hin lungsau thinfual tein nun caan hmang ko hna usih ti chim ka duh. Cun a donghnak ah cun kanmah zong hi i ingtuartu ding hrimhrim kan si. Aa teltu ding hrimhrim kan si timi lungput in kan hmai aa chongmi kan ralpi dohnak rian ah hin kan dihlak te ṭangṭi ko hna usih ti hi kan sawm hna. Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak teinak kan petu a si lai ti te hi tuzing caan ah chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Amen.